Talafal nei au li o le whaapoponga o tala lau le tio le nisia. Mai le whaamasinonga, i le vai aso le nei wu whaangasolo ai, le whaamasinonga maa walunga i lumola na fionga le whaamasino sili. Chief Justice Perese le tangi, ale li i leo leo si nia le fionga ana nai vani whaasanga. I se li isa avea fo i ma leo leo le sungavi se sio sila o vai moso. O le mta upule pe o naangi ai le whaamasinonga mai le sunga fua lua se tema. Na taua ena nai lana mōle mau o vise sio e ana le loan le sa fai i le nupi fai lua se lau toru li mawhe TALA. Ai karanti i lunga o le saofanga nupi whana nai. Ma mōli ai vise sio i le saini wha malosi o le saini a lesi tangata. Maangi ai le wha msinonga i le asonga fua. Na wha ato ai loa ena nai o lo o iai le loan sa ia wha maonia. Ina ua whaile po nesi po me alofa wha altau sanga masani ai le nupi wha. Moana tangata whai sao whanga. Ya iuni lua o lua. O le masina leo iuni na malangaina nai ma le whiungal palmia i Ukanda, i le aso 5 i le aso 2 valua iuni. Ai o le aso sulfitu, o lo o maua i wha maunga nupi wha sa saini ai ena nai le loan. O lo te ena nai lo na wha maonia, ma saini ni pepa o se loan na vise si o peitai, na ia tau sa vili atu ia te ia le ali i mo le karanti na ulang na loan. Peitai walu lava vise si o peki le pay slip, ma abele tusi wha maonia mai le whale whai ngā ruenga o na nai, le ofisa o leo. O le tangi ana nai talwe na tele isainia sena no ngā tupe, a le ingoa o tā ua ilunga ma wha awau mai ai i le aso. Wa mai tala o sa ili ngā tonga fiti a le whiongal pālemia i New Zealand. O lo o manuia e pe o na ia whai ai se fsota inga, mai le mōta ngase i New Zealand i le whiawhia nafi, mō le sila fia o lo tātou tunu. Le sunga lau le mali e tōpla te i vau. O manatu e batu le nei, whaasisilanga ma le whalau loa alo ia. O na wei fo inisio tu langa le maalofia o tu le mai ia te au nei. E meisir whai ngā malanga mai Samoan na nafi. Ia ona le sa inga tonga fiti mai Samoa mo New Zealand. Paulava leo le ngango le nei whaasisilanga. Ina ia mau pea le tō vai ma ia ua le whapule ina le pa ia ma le malu si o tātua tanu. O le nei sa ili ngā tonga fiti ua leva o na tatau o na whaatino ina. Peitai ia na ia lava le nganga se i wha mai a le leita ulu manga o tāpenanga. O le tātou whainga malo whiwhiria ma le whātau tonga. Ia o na whātau uloa la ia. Mai o le nei whaasisilanga o tu inatu le nganga whāloalo i lau tāpua i mai Samoa. Ia o loo manuia me talu na o tau nuu mai i le awhiawhia na nafi. O le mafuanga ma le whamoe le lava sa tau talangia i lungo nisi fo whātau tena noanga mtusitala. Ia ono lo ubae sa afia i taulu manga lo vau le whasolongo o tāpenanga le whainga balota. Peitai elo se mea tele whaapole naisio tātou atunu. Ona o te usiu stai tu langa o whamoemoenga ua whautua inaia o e li imata mai tei fō mai. E te tau pēnu usau e vaisia ki whafo mai pe o tūlangai. Ia, morsi fia la malu le tātou atunu ina ia mo pelto fi malie ia malenganga. E awal whaapole ina o leo te manuia. O manatu e watu ai pesa o tau talanga whapenei i le whale mai o lea o te malo loma i ai ma whasolo ai ia siaki ma mea uma. O lo o tau nuu mea uma le tūlanga manuia ia me se foli tapo i mai isio tātou tanu. E mo le tuaile nganga whaaftei tele Samoa, tapo i ngā mau, au whainga luenga te tofi e le tua, ai me se fo i le pa ia o le tātou watanu, ia ma le tātou whainga malo. Ia, awal whapolea. O malava o na tu matamanga me umal vaiaso utuna i sa to e fono whapitoa le kapeneta i les Ferele, o no nisi fuanga te tau o na whatulanga. Ia, o manatu ai te tau loa o na whaase e tua ngalu mo le nei teng. Ia, e usau e sa ili tonga fiti ina ia mawalo malosi. Tau a velfa moe si o tatu atanu mo le palawina wa Samoa. Manatu ai pea tau lava na watu teimi, ia ma watu se updates whapenei o lea o te manuia. I nei whale mai miro moa. O lo to ai ma malolo ai ia ma wha solo tong fitinga i tūlanga te tau ai pea i le soifua malolo ina. E whanea manoa mo le tuaile ngā mawha tele ia i la to umana tāpenanga nei wha moe. O na pe lava na silifia ia e leo ngā whatau li maina si o tātou atunu uli teimiri nei. I tūlanga o le whemalanga inga me se fo i tūlanga masani e momoli mai ai ngase. Mo si o tātou atunu i nei New Zealand pe o tūlanga masani. E whaftai ai na iau fo mai private. Me se fo i le fionga le limin star ia ai ono i ke loma mo whafsota ingo fo mai i nei New Zealand.
ia o leo oto mamalo lo mpasoro tong fitinga nei au kilani. Au mea umalava ia o lo manuia mea i le pasolongo tong fitinga na usawai. Mai a foi ona fonoa ka peneta ma utu atu fatu tuanga atoa le fionga ile. Sui palemia le fionga ia mulipola ana rosa le morio. Male ka peneta e fa solo tulanga uma. O mai ona ta pena iai le fa moe. O ngā luenga whātino e meisel tā penanga o mea e whāsolo aishu tātua turu. Nei teimi. Ia, au manatu sa mo o lo lalampapa au ia tunu mamau, a inga wō mai masani, mai se whaltapo e mai isio tu malo, ia, no manatu lava e awal whapo le tele le tunu e paisa whāsi langa o taunu mai nei ono tu langa o sesi tu langa whapea e tu ngā tele e le ai. Au lava lea o te whaaftaiwa mau holo teimi o te sau e siakir fō mai. E whaisi na malo longa lai titi. Ia lo mai o le rima tau sango le me omi. A wo manatu e tau pea ia o na maua le malo longa. O maua le whaasiri ngā malo si. Ia wa amanuia o maua le soifua malo lo ina le lei. Ia ufa pena po in so longa le rifa tinongo o tātou ngā luenga uma. Lo fangia le tua Samoa lau tāpo i mai. Mai se fo i le paiema le malo Samoa lo lalampapa au i New Zealand nei. Mai se fo i tafa e fio le lorangi. Tātou whanau no manu pe i le tua, i lona lofa manu nā le i malupui pui al tātou saipua. Mo le atu foi mo ngā lofa i le fionga sui pālamia, ma le tātou whai ngā malo. E mai se tūlanga tofi uma o ena te tofi mwhiriwhiria wale tāpena ina. O le tātou nofo a ingale nei, ia manatu. Pa moe me uma i le atua manu ieiu tātou whaiva. Le fionga pālamia, laulian mali e tōpula taivau fōsi Sept. Le salua tasi o Septema, na tu waile tunu o le fionga pālamia e whaatino ona tonga fitinga whaafoma i momia. O whainga whaavai al malo e anga wa al pālamia i siakim tonga fitinga whaafoma i New Zealand. Mai whaatupe atoa e le malo, peitai. Ona o le tūlanga o lo o iei nei vai ngā tupe le malo o le 25%. O le tala whaatatau o le tupe o lo whaatino o mawhaangau i ngā ruenga le malo. O whinonga loa i le pālamia e whaatupe lava e lona a inga pāsese o waalele tau o tonga 50 New Zealand ma pitanga mo le pālamia i New Zealand mo le taimi nei. O lo mlanga whaatasi le pālamia mo lona whaltua mo le vai aso e tasi. Tala nao nei tū la mai lau le tio Polinisia.